Ratusan warga Jalan Raja Ali Haji, Kota Dumai, Riau mengamuk karena mobil tangki yang bermuatan asam klorida atau HCl mengalami kebocoran. Akibatnya sejumlah warga mengalami gangguan pernafasan seperti sesak napas dan batuk-batuk. Warga yang tersulut emosi sempat menahan sopir truk dan memukulnya. Bahkan sejumlah warga melempari mobil truk dengan pasir dan tanah. Menurut warga, mobil tangki tersebut mengalami kebocoran dari siang hari, sehingga kepulan asap tak terlihat. Namun setelah malam hari terlihat asap tebal yang keluar dari mobil tangki hingga membuat warga yang mengalami gangguan pernafasan. Pada jam 12 siang tadi, asapnya keluar dari mobil, Bang. Jadi kami nggak tahu, datang pemuda setempat. Pemuda setempat datang, kirain itu asap biasa, rupanya asap kimia yang ada racunnya. Karena tengah hari itu kan siang panas, asapnya mengepul sampai ke belakang, bau, tentu terganggu dong pernapasan. Mobil tangki tersebut rencananya akan memasok HCl ke salah satu perusahaan di Dumai. Sementara kericuhan baru dapat teratasi setelah pihak kepolisian dan dari Polres Dumai turun ke lokasi untuk menenangkan warga.